Mete hi hi bantuk te nan sawh ahcun khi ca khin khi ca khin ṭhawnnak pau ah a ra lai hman kho si. Cu hi ka hi te hi khin ka sawh i khi battery ka tun cu battery ka tun vei ah a hmanthlak kha a thau ti lo battery ka tun cu. Cu hi te hi an sawh tikah khi iPad te khi kan mi iPad te phun kha a tha um seh battery um seh te sawh si cu. Mi ka bantuk te khan sawh si. I kha bantuk te khan si te kha tlai lo lam sawh lam si zei mat lai um lo ti ten sawh ka si ko. Phok le sawh ka si ko. Atu cu si lo. Hi electric wire pahnih te kha tin nan kar sak i lung te kha tikhin nan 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 tikhin nan chop mak khi an re shi den ti vai nih ra tam hnga ma khi a can lei suai lai hna asiloah makhati nan ti khin a cung nan hoi sawh mi te khi a mi set mi lo set ah khin mei khi phuma ti anu le pa mu cu makha phuk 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 te ar tong lai i mi buan kha chuak lai tikah fuse zong a kang kho. Fuse a kak ahcun nan neih zapi te a mit lam lai cu. Mati khan si caah khan hi a sawhnak te zong khi a hau rih cu. Hi bantuk kha um rih. Cun inn in mei nan vannak zongah khan a ṭhingnak te a ngei lomi nan tampi mang ka ti ko. A ṭhingnak te atu bantuk khul ti khin ṭhingnak te um cu. Na na ngei lo mang ka ti. Ah nan mei hi rak awk a tampi rih. Ka ti kan si. Cacun atu cu a biapi in a dih ka in kan hmumi cu mei nan ngei cang i ṭhawnnak huham power an ti mei hi power an ti. Hi power nan ngei cang. Hi power nan ngeimi te hi a tha hi a tlawm deuh. Cule a hriam nan ngeimi a tlam a tling rih lo. Mah cucaah cun mei hi nan mei hi a tha a hong ṭhawn deuh ahcun ruai zong nan chuannak kho lai. Aw cun tilum tikik zong in nan rak hrek kho lai. Mah cun nan duh ahcun hika hin ṭhia thei a tampi um, ke thei a tampi a um. Aw cun um, si khuhlu a tampi a um, langla zong a tampi um. Thlacamnak tlang nih hin ka va kal i thlacamnak tlang a thang le te khin langla tampi a par kung khat ka hmuh. A tam rero thei lai ma kha a hmun te ka va aw deuh. Ka duhmi si i a cangcang cu chim awk zong cu a va tampi ko lai nain ka chim ti lai lo. Ka ṭhatnak hmun ka sawhnak kong kha ka chim ti lai lo. Kei cu mi sawh hnga hi sin ko mu. Ka rak sawh hnga lak lo i i zeitluk in dah ka rak sawh ka ti ahcun kannih kan hme tak ahcun thanthling hi thanthling hi sehkhek zau in khai si lo. Thanthling hi thanthling tlam cu makhitia te ka ko ma ma ti ten kan rat i tin kan liak kan liak kan zoh pa kan liak kan zoh pa ma zat ma he ngo ta re me ngo ta te kan ra chor no ti hin ma ti ten kan liak kan si fak hna cu kan si fak hna ma ti ka si voi khat cu ka pa cu vai cu bong tlawng ko thanthling te cu hon chuahpi a thanthling chuahpi mi hmanh cu mu minung awk awk tuahmi thanthling si lo rang pek awk an tuahmi kha kha cer to hoi vui to hoi pek awk an tuahmi thanthling khi hi tia tia nan tuah cu maka kha a tha re mi uak re ka fale kha ka cheuh te lai hnai tha ri tiah ma uak uak mi pi cu maka alaka piang an pek ko mang na ka ti hlan lo ahcun maka kha on chuahpi kan cheu i a thi ṭi nin nu a thi ṭi nin nu kha ka ni si ṭi nin nu kha pakhat kei pakhat cun a thi ka u kha raṭhio pa hi pakhat cio kan pek kan pu ta pu Hrang Kio ka timi ka pa a pa kha pher a tak len ko hi ka hin pher a tak i mah lakah cun ka ni le ka u le he cun thanthling cu pakhat cio cu kan ngai i kan ra phawt i kan liah kei cu liah khan tor nih khan ka lem hnga cang ko liah lawng kha ka ralum si ti lo i ka seh khek i ka tam ka dueh thuam ai a lem lem ko ka u le bai ka ni le ni cu kei cu zat tang ri ta pa pa chu su mo chu ok lem rei khi an ka ti pa an ra chot pa ok lem rei khi an ka ti pa khua cu ka ruah mah hi an than thle zei ti ka lak kho ma ka ti ma cu ka ni le ku le cu kha rang kan ra can lai ti na ye ka ti kei hi rang ngeitu nang hi rang tum nang hi rang nu ye ka ti thu ti na ten a thu na ka pu i a pher ta lio mi tlah fa hnih ka lak i fa khat kha ka seh sak veve khat le fa khat khat le fa khat ka seh sak an than thlik cu rang bang cun Kut le ke he tin ti si cang ko an than thil cu an ka chung um hau cang i an hmawm hau rei. Ma cu bu cun tla cu ka seh sak hna i tla pahnih cu ka pe zo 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 te khin din ka hruai hna ka pu a kan pa nak ko cun ka vun kuai pi hna kan dir cang u hoi ti hna a dir na an dir i sinah cun hin pakhat hin pakhat sinah ko ti thei ka ti kha rang cu khek ton na ko khek tu rang khek cu khek ciammam na an khe la kan an than cu kan lei an ka cu cun karlak i an nih an khehnak ah cun kheh si ti lo ṭap be hna ko ṭap be hna ko ka pu nih cun ka pu nih cun ziah ma ti cun nan ṭah tiah an ti hohmanh an chim kho ti lo i kei cu kai hlak tawn te um rei ka ti te lai mah ti cun mi te le pu nih cun မင်္ဂလာရှိသောနာနဲ့ဆရာ Mah tu te khan an rak tuah cu. Mah ti cun ABC kan cawn, ka ci ka phuai kan cawn, kan cawn i zakhat hnu ah khin tial kan thiam si kan thiam. A thiam deuh mi kha tang khat ah kai u ti si. Tang khat ah kan kai. Papum te ko ta kai hna cu. Atu ka u le pawl, atu kawi mong te pawl kei keimah u deuh a si hna i mu. Atu ban me pa ka cak thiam hna cu. Kai thawh hna. A me ting ahcun kei kha ka kai thluahmah ve. Ka thiam ve ti ka kai thluahmah ko. Ma ti cun thlakhat nu thlakhat kai lengmang si. Tak ni tiang kai sam ko. Tak ni tiang ka kai ve. Hon nu zai ka so a a me ngai tum tham sin. Ta cheu cu ka tum tha ve ta tham. Mo. Ma ti kan sa kan chon cu. I cha hi Pani vai ka pa ni, pani vai ni pa li, pani vai ta pa ro, pani vai ni pa le, pani vai nga pa hra thoi kan chia chu, kan chia a thiam tam mi si. Mi vialte nih an thiam hlan kama chu ka zam sa. A zam mi mas lina chuak kama kan mai tling ne ka chuak. Pani vai ka pa ni ka ti kama. Vai kan te ne ka le ne ne na le le. Thiam tam si. Ma chun vai kan na sa la ma ma kana tha ba tha ka ma sa ka kan ta. Sa ma ta sa thi la. Ka chuak to ma thiam tak ti si. Ka chuak rang rang to ta ko kha. Ma kha kan vai ka chu kan chon piak hi. Tu tu sui timi khi a ding te a chim timi khi mu. An rok rok kan cawn piak si pa cu. Dir u ti kan dir ko. Ha na tu tu sui ti tu tu sui na tu tu sui Van Nawl pa hleh kha pha. Van Nawl pa cu tu tu sui ti tu tu sui tu tu sui tu tu sui a ti tu tu sui lam te ko na kun sak ti maka rothang kan zio mi pe dan san hung cho Atu sui ma pa cun atu atu van na atu si te su atu tak te su. Tu tu sui ti su ko. Phan bantuk tiah van na pa nih cun ani ke mual in kho su. Tu ko tum chia tum athi ko tum chia tum le van na pa in tak tak mi ta zong hal lo mi si na si. Tu tu sui ti phan bantuk Van le pan ka tu rih. An van chun chan. Van tu rih. Han ka chun chan. Ka tu rih ti le to se se. An ke la ka pai ni ar che. Ka ti te khan kan si. Kha chung te khan ko ria kan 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 minung kan hung chuah cu le ka van ok tho khat lei sapat ka hmet ri tho ka hmet nak te kha a rak ngai lem ka hmet lo nak kha anak ka hmet nak te kha a ra kan nu tuk lai ko he ka den lai ti ka han Macam mai ba ka la ke ka nak tu bai. Kau kan ke ka la la. Bai kan cha. Kan nu nih cun banpi atu nan chuahpi mi. hi uam uam i hmun hmun cang khan ngakchia ka fale ka phawt te lai hna tiah buk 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 lawng pi chung khan a thuh cu kei le misaw kan ti cu ngakchia mit hawikom he voi thu ka mau kan thu lai kan ti i ka mu hlah hna seh tiah buk ngan pi chung ah cun ka va luh cu ka va luh ka nu nih a thu mi ban hlah lo te cu si ban la cu ka okay ma cun ku ku bang kan thu len ko kan ok len ko e an lem ko cu cu thla khat te khi silai ka ka ngak ta a pui lo te se bai no ka nu cu nge kha ngakchia ban hla pum kha cu ka phok lai ka phot lai na so so cun ban la pui lo te zia zia ti si ba su mong si ko lai ti si ani cu puk hlang la kan pek ti lai lo ti si kama ka si ka si ada Oh, kama ka si ka si da. Si palei due zong ka kam cu. Ma to ka kam ve. Sina ma si palei an ti an ka hal ko cu an kuat hlei ve lo mu. Tam ma bai si. Voi khat cu atu i pa kan te umnak khi mah khi khan pum hun te rak um hna. Tu tluk cu thangpu le rak um hna. Amah ah khin voi te khi um hna. Pu Oi te Tlawng Hmung pa le rak um hna. Mah kha te cu inn an sak tho ka ka sungah a pang. Than thira cu ka rak bak liau ma ve. Lem lak in ka rak bak ko i mah cu ruang cu ka pa nih fat mai tiah ka thuat bak ka han ka si. Ka chuah lio ahcun hna ka cheh hna pu oi kha Tlawng nu kha a dam lo lio si kaw. Pu Oi nih khan hna nan cheh hnga ti fung mah can he a rak kan dawi i atucun kan tli kan ti atu hi Lian Oi pa ka si ma ka ti ve. Lian Oi pa kha a rak zuak. A rak zuak a rak tap bek ko ti ko bek to ama tu ka ama tu ka tuk a rak ruak ko eh. Ti kan nih tu cu thlan lei i thlan lei lei kan ummi innka hen kan rak zuan tho kan rak tli tho mu. Ti ka tu khan kan rak sawi ti mit mit khoi tak in rak kan rak sawh cu John F Kennedy nih America a rak sawh hna kan te kha si ko. John F Kennedy an timi an siangpahrang pa nih American mi kha thlapa cungah kan kan phut lai, thlapa cungah kan ṭum lai tiah a forh hna i a man a fak lai hi a har fawn lai hi a man a fah lo a har lo ahcun mi kip nih an tuah cang hnga ti a man a fak a har zong a har caah kanmah nih kan tuah lai tiah kan ti ve ti ma cu caah cun kan tuah ko lai i har ko hmanh a man fak ko hmanh seh kan hmuh hngami laksawng hi a tum tuk hringhran dah kaw American mi hna tho u thlapa kan tlawn lai tiah a ti hna i 69 kum ah thlapa chungah a ṭum hna. Bantuk cun malsawm hna ṭhawng u kan tuah kho lai lo te hna u zeitin hmanh ah nan tha chia hlah u Pathian hi a nung a nung Pathian hi zum u nan ṭhangcho thluahmah ko lai ti kha chim ka duhmi si. Hi nihin cu malsawm Khrihfabu nih thlacam biaknak zong nan rak kan tuahpiak caah kan ra lawk i Pathian kan thangṭhat. Nan dih nan heumi a let za hin Pathian tu nih khan can cham te ko hna seh timi kha chim ka duhmi si. Atu tan tun cu bia kan bek lai hna. Mah cun tinghra kha Kawikep te, Ni Siang Mang te, Than Hre te khi America lei ummi nih khan atu Hrang Cung Hnin te, Thla Bawi te pawl mu ma ma khan nih khan tinghra Kawi Ceu Ceu nih sinah kan kuat len ka ti. Tinghra si ko. Ting 30 in biakinn nan ṭhial lai zei ka ti sama nan sak te lai cu. I ruahnak zong kan cheu tuah nan ti ahcun thaituan cu tu hrawng ah ruahnak zong cu kan cun cheu te lai hna i mu. I makhakha te kha kan cun pek tak lai hna i makha te te khan Pathian thangṭhat bu tein bia kan sak awk zong si kon ko zuam te u timi te kha nan sin chim ta ka duh. Mah cun mei hi a hme hnga nan ti. Ka hngalh ve lo zeicahdah a hme hnga zong ka hngalh ve lo mu. Hi mei caah hin a voikhatnak ah ting 20 ka chuah. A voihnihnak ah kan ting hra si lo ka ruah. Hi ma cu te cun nan van thok cio atu hi nan chuah pi. a za ko tha ko ka lawmh. I voltage hi kilowatt kilowatt hi a tlawm deuh. Panga lawng si nan ti caah kilowatt 15 tuk a si ahcun rawl hman nan choi kho men lai ti kan ruah minung tlawmte nan si maw? I mah cu cah cun kilowatt 15 hon si ding caah ting zeizat dah a dih lai timi te kha a thiammi atu kan uthat poi-that zong kha ka ton tak te lai i mah khan kilowatt 15 hmuh ding caah ting zat dah hau timi kha ka hngalh ahcun le ka tuah kho ding a si ahcun hi ka va tlun hnu ah ting hra in ting 15 lakar a dih lai ti si ahcun ka va phak caan ta kha paisa ka rak kuat te lai hna. Hi zei dah kuat si timi tu cu paisa te in hman te ko lai mu. Hi mah kha pe khan kilowatt hi a sang deuh in tuah rak te u law cu chungah cun mi cu hi mah hi khuata amah nih a ruah ning khan a va si ve te ko lai mu ti kha ti kan si i kha tiang kha nan sinah chim ta ka duhmi si Pathian nih thluachuah can pe hna seh. Nihin kan ton cu maw Pathian bia zong si lo kan ngeih ngeih dawng bia kha si. Hmailei ah malsawm khua hi hitin si te seh ti kan kan duhnak te kha si. Cucaah cun thlacamnak tlang hi vailamtah nih in pul ko hna seh a poi mi si lo ma kha thlarau lennak si Galilee ram si te lai maw? Hi Pathian nih thluachuah kan pe hna seh kha ka lawm. Si le ni Bible kan ruahtu hna, fimthiamnak lei in, theihhngalhnak lei in a kan cawnpiaktu hna, thlaza kan campiaktu hna, kan sayate, kan nu kan pa, kan u le kan pa an cung cio ah lawmhnak tampi kan neih ti kha Khrihfabu aiawh in chim ta ka duh i nihin cu Malsawm Khrihfabu pi nih Dr. Dennis Sumawng le innchungkhar cu Pathian nih thluachuahnak pe chin hna sehlaw nun saunak kan pek piak hna seh ti can ah a tluk tlak lomi chim tlak lo te khi sathi lonhnak le zanriah hrawmṭinak nih kan tuahpiakmi si bantukin tu rauhhan ah hin mit pahra hrawng kan van dit lai hna i caan kha hram thaw tein kan van hman ṭhan lai hna. Caan saupi hman si lo nain pakhat le cheu chung kha caan hman kho i cu dih hnu ahcun zanriah kha ahohmanh pel lo tein hrelh lo tein ṭhawmṭi kho i hmunkhat ah an chuanmi te kha a thaw a nang ti lo tein an chuan tawk te khan kho cio kan rak zuam te lai hna timi kha thawngtha cun duhmi hna si. Zanlei caan ah rian ngei hngami kha program Tumawng cu kan khuami Khrihfabu nih kan pa a si, kan pu a si, a kan cawmkintu, a kan bawmchantu le khuami aiawh in Pathian rian a kan ṭuanpiaktu a si ti can ah lunglawmh biachim can ah ka hin raithawinak nan ngeih i cucu a nun khua sau seh, saupi kan nunpi rih ko seh, Pathian rian thiang ṭuan rih seh, khua le ram ca dir rih seh, miphun ca dir rih seh timi upatnak he nan tuah ṭuanmi a si bantukin kan program kan Pathian biaknak le cu upatnak caan te cu kan van thawk cang lai. Ni hning ka that bantukin i rian tam nawn te kan neih cio caah kan program kha a sau deuh si loin kan van phiatmi zong kha um pah deuh hna i a tawi kho chungin biachim kho le tawlrel kho le thawng sim kho zong kha kan rak zuam cio lai hna timi kha chim ta kan duh i mui hlan te ah awk cio i pit cio i a van mui bak te khan zan pup zong kan nei lai ca khan pumhnak thok kho zong kha i zuam hram cio te hna usih timi kha zaangfah nawl cun duhmi hna si. I kan caan kan van thok lai. Tuzan ah tuzan caan ah zanlei caan ah rian a ngei hngami cu chairperson ah Pastor Tluang Ceu Siama na than CCC kan siapa na thla kan cam piak te lai. Himnak hmuh duh ah Cungnung Bik kha a fuhmi le Lianngan Bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si. Thla kan campiak na caan si lai. ဆုတောင်းကြပါစို့။ကောင်းမြတ်ဆုံးလင်းတော်မူသောအဖဖခင်သခင်၊ယနေ့လိုမျိုးအချိန်ခါကိုပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏။ဒီချိန်နာရီမှာကိုရှင်ဖဖခင်ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ဤမဆောမတင်တော်နဲ့ကိုရှင်ဖဖခင်သခင်ရဲ့တာကြီးတွေ့ဆုံတဲ့နေရာမှာကောင်းချီးမင်္ဂလာချပေးသောကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါ၏။ Thla kan campiaktu kan sayapa cung ah lawmhnak tampi kan nei. Tu cu kan zapi dir in Pathian thangṭhatnak hla ZBC hla number 322 kha hlahruai hruainak in hla kan saknak caan si lai. ZBC 322 kha hlahruaitu hruainak kan saknak caan si lai. Bawi Jesuh ka thlarau Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chunglam te ah saupi ka kawl lungdaihnak kha atu lawngah ka hmuh. Minung duhnak tlinter ciami Adam ahohmanh um lo, lo, lunun zung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lungdai lawmhnak lawng ka kawl tawn. Lungdai lawmhnak lawng ka kawl tawn. Pathian kha. Pathian kha ruat lo i. Na kan bawi kha ka hmuh lio ah. Ka kan bawi kha ka ruat lio ah. Dawtnak in a ka tei. Minung duhnak tlinter ciami Adam ahohmanh um lo, lo, lunun zung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Caan cu chungkhar lei in biachimnak si lai i Reverend Dr. Dennis Sumang nih biatawi chimnak ngaihnak caan si lai. Cu dih tikah cun an chungkhar caah thlacamnak si lai i Khrihfabu lei in nunchung upa kan ṭuanpiakmi Pu Lian Veng nih thlacamnak caan a ngeihnak caan si te lai. Kan Baibal Pathian nih sunlawih tlakmi le upat pek tlakmi hna cu sunlawinak le upatnak kha va pe hna u tiah a timi a um. Sihmanhsehlaw cu Baibal biatlang le kei ka nunnak ka zoh tikah cun kha Baibal biatlang kha cu keimah caah a si rua lo tiah ka ruah. Kei cu sunlawih pek tlak le upat pek tlak in ka si lo. Nihin ni nan tuahmi hi kamah min nan bunh ko nain Pathian sinah sunlawihnak nan pekmi kha a si. Nihin nan tuahmi vialte hi Pathian upatnak nan pekmi kha a si. I san ka tlai lo bu hin ka ṭhatnak pakhat pahnih te kan hei tuah khawhmi a ummi nan chim tikah keimah ka sinak a si lo i khakha Pathian a sinak a si. Kha bantuk tete i a chuahnak a sullam cu hika malsawm Khrihfabu dawtmi nu le pa le pi le pu le u le nau le ni le far hna nih thla nan cammi te kha a si. Thla nan ka campiak caah hi bantuk hin ka si khawhnak a si. Nanmah thlacampiaknak lo si ahcun nanmah nih Pathian lung nan ton lo si ahcun Pathian zong hi bantuk hin thluachuah a kan pek hngami kan si lo. Cucaah cun hi bantuk i kan sining vialte hi Pathian a sinak taktak kha ni thaizing ah nan hmuhmi cu a si ti kha chim ka duhmi a si. Hi kannih cu a rian ṭuan kan si bantukin a rian kha kan ti khawh tawk tein ṭuan khawh zungzal tu kha i zuam cio ko usih. Ni thaizing ah hi bantuk te hin caw he vok he nan thah i puai nan tuah caah hi nan tuahmi vialte hi Pathian sinah upatnak phan ko seh. Nan cungah kaa lawm tuk hringhran timi kha a donghnak ah chim ka duh i. Ka si rak ka ngaithiam ko la. A zeihmanh a si zong ah le kan cathiang van rel tak. Ken cun ka ra cawh hme zong rak ka ngaithiam ko ti kha ka chim duhmi a si. Baibal Cathiang kan van rel tak hmasa lai. Thessalon kuat khat a ngan panga relnak hlei ruk in cun a chimmi zong a ruah zong ka thiam lo, a thei zong ka thei kho lo, sihmanhsehlaw a duhmi vialte kha cu Bawipa le khuacaan vialte hna nih sermi thil vialte hna nih khan an cohlan ko lai caah kei ka tlamtlin lonak kha nannih vialte hna zong ka ngaithiam ko ti kha ka chim duhmi a si. puan ah cun thla kan cam lai. Dawtnak le zaangfahnak le velngeihnak he ṭhen lo na kan umpi tu a kan sertu lianngan cungnung Pathian na min lianngan thangṭha ko seh. Vawlei nunnak khua caan ṭha kan hmuhmi vialte hna hi aho nih pekmi hmanh a si lo. Kan Pathian nih pek i lunglawm thanuam tein tlandennak hmunhma le caan a kan petu cu kan Pathian na si. Maw lianngan cungnung Pathian hi ka fale ka naule hna hi Bawipa vawlei na ser sin ah khan hi hna rual hi sem ve hna seh tiah Bawipa nih na rak timhtuahmi hna minung an si. Van ah Pathian Bawipa tu caan i a ṭhumi vialte hna le na min thiang thangṭhatnak caan a hmangṭimi vialte hna program le caan hmannak vialte hna zong Bawipa nih pekmi kan caan sunglawi a si caah na cungah kan ra lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭhat in na sin thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cawnpiaktu Pu Lian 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 cungah tampi lawmhnak kan nei ko. Tu cu Pathian thiang neihnak caan sai na sinin Pathian thiang dawh te kan neihnak caan si ti lai. Kan nunnak caah thadih zaangba in kan ṭuan. Kan ei hnipuan ca lungrethei in kan ṭuan ee. Inn lo khuasak ca lungduh chambang kan man tawn. Hmanhseh thluachuah hrampi cu Pathian a si. Maw Bawipa kan nunnak na si, kan zeizong nangmah ta an si. Kan nunnak cu na kut in na hruai i thluachuah na pek. Na ṭhatnak cu kan hrai cu a liam, na dawtnak in a kan damter. Na vel nih kan hna a ngamter. Lian Thang si amah hi kum hra chung hika khua hin Rawsong Khrihfabu sinah Pathian rian a ṭuan a si. Cu ṭuan dih hnu ahcun tu hi Rangoon.